Yes, reka tubahe ikaze bakunzi bacu aho muherereye mwebwe mwese mudukurikira umunsi ku wundi, tubifurije umugoroba mwiza, abandi ni igitondo bitewe n'aho mugiye mutura. Uyu mwanya murabona ko turi muri studio nziza ikeye, turi kumwe n'umuntu bwa mbere uhageze mutarabona kuva mwabaho, wenda mwamubona ahandi ariko kuri Kayangana TV ndetse na channel yitwa The Voice of Women official. Ego, aho tubahaye ikaze, mu by'ukuri turasaba gukanda subscribe mwese na like na share ndetse na comment, ndetse naho tugaye tubikesha mwebwe, aho tuja rero kandi tubikesha mwebwe. So rero tugiye kuganira n'umuvandimwe turi kumwe hano, ariko reka banza twibwire kugira ngo twinjire mu kiganiro nyirizina. Naho ibwira badukurikira urakoze. Murakoze cyane. Zamureka gasauti. Amazina banyita Ngene SP. Yego. Tuyerongaye. Urakoze cyane, nuko bazabibwirana kuri mutandaho. Ibirenze ibyo ngibyo muzoje muri kare. Hanyuma tuguha ikaze kuri kamera. Yego. Umenyereye kamera? Cyane. Ariko bukeye. Izitera ubwoba. Ku mafoto. Ku mafoto gusa. Umenyereye gufotorwa. None uyu munsi ni ifoto iri kumwe n'inani na video. Wa mugabo umwe mwabwimana n'umurango ngo arakubita nk'imbwa ngo kubita n'ikibwana cyane. Aha naho nuko kubita ifoto na video. N'imbwa n'ikibwana. Yego, hanyuma reka tuganire mu by'ukuri, wisange uganire hano ngo mu wawe ikiwanyu Karongayi kimurenge. Ndakubaza ibibazo tubasha kuganiramo, nta kibazo kibirimo. Narivuze ngo tubahaye ikaze mwese, mweze mwisange, mutegere ibitekerezo, muje muri commentaire. Ushufashwa nuko rero ukanda akanyenyeri, turashira nimero hepfo ukande gufashwa nyine. Wa muhungu yarasenze aravuga ngo hasi rimba mu yumbe ngo uyu munsi ngo arajana mu rwara rwa shitani. Ngo arajana mu rwara rwa shitani. Si niko gayavuze. Ico mbaza Ngene turi kumwe hano muri studio yacu, abantu b'iki gihe cyane abadamu ukuri we, abantu b'iki gihe ubona bahari banona abagore abakobwa, wabona gute wowe? Murakoze cyane. Sinzi urwego ubajijemo abadamu n'abakobwa bo muri iki gihe, uko mbabona ku myitwarire cyangwa Ukuba sinzi icyo uzubona, uko uzubabona, ariko ni imyitwarire, urumva ko umuntu bamubona byanga byakunda ni imyitwarire. Ubabona gute? Abakobwa b'iki gihe ndetse n'abadamu, yego, batandukanye n'abadamu ba kera n'abakobwa ba kera cyane, habe no ku myambarire. Uzamurega nkijwi wa vuga ngo abantu barakumva neza. Muranyihanganira ngira ijwi ritoya. Yego uzamura. Ijwi rigufi cyane. Noneho akarusho kuri kamera. Iza riba rya doronge. So, hanyuma twari tuvuze ngo abadamu n'abakobwa b'iki gihe batandukanye n'abakera. Turi abakera cyane, ariko kandi mu bo twabonye mu gihe cacu, ku myitwarire ndetse no ku myambarire, uko babona kuri uyu munsi baratandukanye. Batandukanye gute? Aho batandukaniye, umukobwa w'umunyamurenge icyamurangaga, yarangagwa n'imyambarire myiza. Nivuga ngo myiza, ni imyambarire yarikwizaga. Yego. Icya kabiri, umukobwa w'umunyamurenge yarangwaga n'umuco, umuco wa kinyamurenge. Ubundi mu busanzwe nta umukobwa w'umunyamurenge yarangwaga n'isoni, ariko ubu nyine zarashize. Noneho muri make umukobwa agizwe n'isoni. Iyo zishize ababaye nyine umushizi w'isoni. Niko nabyo abaye umushizi w'isoni. Okay, barangwaga n'isoni, wari ukomeje
barangwaga n'isoni, bakarangwa n'umuco no kubaha, yego bubahaga abagabo cyane ndetse n'abantu bose babakuriye. Umwana w'umukobwa yarubahaga cyane, ndetse n'abadamu baba bari mu rugero rwacu bagiraga ikintu kibaranga, barangwaga nyine n'iyo myambarire. N'ubundi tugira imyambarire yacu abanyamurenge. Umudamu w'umunyamurenge arangwa no kwambara ibitenge. Ibitenge ni ibitenge ni imyenda y'abagore. Ikinyamurenge bayita gute? Impande. Ni impande n'ibitambaro. Ni ukuvuga ngo umukobwa w'umunyamurenge washatswe yambaraga igitambaro, ndetse batubwiraga ko ari ukubaha umugabo. Iyo umugore yambaye igitambara n'igipande n'urupande aba yubasha umugabo. Rero iyo ukuyeho igitambara umusuzuguye. Yego, zarangiye. Iyo ni point ikomeye. Hanyuma urakoze cyane ko birumvikana. Nigeze gukora video yishimye abantu barantuka cyane hano ngo se ko ndabizi byose ngo se ngira umugore uri nyitone muzobona umugore muzabone kuvuga yose. Noneho nguyu ni uho babwiraga. Hanyuma no kubera iki abagore bakino gihe cyane abagore b'urubyiruko bakiri batoya bari mu guta abagabo, bari mu gusenya ingo. N'ubundi ni wa muco. Umudamu w'umunyamurenge yatinyaga gusenya kubera umuco. N'ubundi kwa kubaha. Ndaguciye mu ijambo ko bavuga ko kuko bose basenya bafite impamvu, bashingiye ku mpamvu, bakavuga ngo wenda umugabo azamukubita none ga ntabwo mvumira ngo nyine zankone. Noneho kwemera ko umugore w'umunyamurenge akubitwa ngo niho atahukana, watica umuco. Sintekereza ko wenda gukubitwa ari impamvu yotuma umukobwa w'umunyamurenge asenya urugo. Icya mbere turangwa no kwihanganirana. Umuntu wese wubatse agomba kwihanganira mugenzi we. Kwihanganira inkoni. Hariho byinshi wihanganira kuko nawe n'ubundi arakwihanganira. Ubaye utazumwa. Zanga byakunda nta mugabo wo kubita umugore amuhora ubusa. Ngo barahari. None icyo umugore wumva ataba ubusa ni iki umugore agomba gukubitirwa? Icyo umugore agomba gukubitirwa, hariho ibintu byinshi tugenda duhura nabyo mu rugo. Umugore yabaye ikirara. Gute? Ikirara gute? Hari ukuntu ushobora guta urugo ukaba utari kwita ku bana, kwita ku nshingano zawe zose, utari kuzuzuza. Aho rwose kugukubita ntabwo aba yaguharanze, ahubwo ibaze ngo ese kubera iki arinda kunkubita, byagenze gute? Yego. Utarutaye agakubitwa. Utarutaye uwo ni umusaraba wiwe. Ubundi tubaye mu isi kugira ngo twihanganirane. Kugeza igihe uhindura wa mugabo, icyo yagukubitiraga nimba ari amakosa yiwe, mwihanganire ushakisha uburyo iki kibazo cyokemuka. Ubuhe buryo? Dufite amafamili. Kameramani ni ufite amakuru menshi. Nuko yagiye inyuma ya kamera. Nawe uriwe. Nkabuze kubitwa. Wasanga. Ndabizi ukubuza so gukubita. Barakomeza araza. Abakeraga barakubitwa. Bitandukanye nabo ubu nyine abagore turagikubitwa. Kandi impamvu badakubitwa ni uko ubu nyine abantu bose barasirimutse. Bitewe n'ahantu abantu bagiye baba, abantu bafite ubusirimu. Bazi kuganira, ubu nyine basigaye baganira iki kibazo bakagikemura. Reka tugaruke kuri icyo kibazo warubajije ngo ese igituma umugore asenya urugo ni iki? Kandi bano bakibata. Abenshi bari no gusenya urugo, akarusenya atahamagaye famiye ashatswemo, atahamagaye famiye yiwe. Ngo famiye yicare ikemura ikibazo cy'abo bantu. Ni ukuvuga ngo urugo ni urw'abantu babiri. Aba bantu babiri mu gihe bananiwe kumvikana, bategerezwa guhamagara famiye yabo. Nimba ari umukobwa wenda wagize ikibazo n'umugabo ari kumva ko atokuzihanganira, wa mukobwa ategerezwa guhamagara famiye y'umugabo akababwira ikibazo kiri mu rugo, bakaza bakabafasha, akababyeyi kuko nta kindi famiye ibereye. Yego. Mu gihe rero atabikoze gutya akahukana cyangwa se agasenya, niwe uri mu makosa. Habe niyo wa mugabo yoba ari mu makosa ameze gutya, yatumye asenya,
ariko uyu mugore aragaragara ko ari we wakoze amakosa kuko yabwiye famiye. habe n'ubwo umugore yo bari mu makosa ya cyangwa atayarimo, igihe agiye atabwiye umuryango ya ni amakosa aramugarukaho. ni amakosa aramugaruka. Ico kirumvikana pe, ico ndacemera, ntabwo cyumvikana. ndacemera. Reka bari abantu bari muri comment baza kutubwira, hanyuma ririya jambo bazavuga ngo habaye ngo umugore n'umugabo ngo ni 50-50 uburinganire, urabyemera? Mu rugo umugore n'umugabo 50-50, 50-50. uburinganire se kubijanye n'imitungo, ko ndakubwira ngo ikibazo cyari kiravuga kiti umugore n'umugabo mu nzu ni 50-50, muri make inzu yose uko yakabaye 50-50, urabyemera? Nimba umugore yarika umugabo akoropa, umugabo nakoropa umugabo amesa abantu imbere ko amesa kuboza yo asino kuboza bazaboza inkongoro abuhagire. None ira 50-50 turayemera? simzemera kuko umugabo afite inshingano ziyo n'umugore afite inshingano. Inshingano z'umugabo nizi? Inshingano z'umugabo ni ukwita ku rugo rwiwe akarukorera nk'umugabo. Agakora iki? Agarupa gasira. Twese turi muri Kenya, abandi bari ahandi, ariko twese turakora. Tuzi ko abagabo ari bo badukorera abagore. Rero umugabo nimba yazanye ifaranga akaba yishyura inzu, akaba yakoze ibindi byose bisabwa, yishyurira abana ishuri, yabagaburiye, buri kintu cyose yagikoze. Yego. Wewe mugore wiriwe mu rugo ntabwo uri butegereze ngo umugabo ngo aze yoze ivyombo. Yego. Ntabwo utegereze ngo umugabo aze yoze abana wirwanye n'abana mu nzu. Abuhagire. Oya, izo ni inshingano zawe rwose, kandi buri wese afite inshingano ziwe, ugomba kuzikora mu mwanya wawe, undi nawe agakora iziwe. Hanyuma urakoze cyane ko turaganira neza rwose, birumvikana. Abantu baza batinda kumva barumva, kandi n'utumvaga nuko ntago dukora igitangaza. Hanyuma nimba uvuze ko umugabo akazi cyo ari gukorera urugo, nimba hari abagabo badakoraga, nimba umugabo adakoze araza yuza abana n'amasafuriya, aba atazakora n'ubundi ntago aragera muri ubwo rwego rwo koza amasahani. Nuruhe rwego rwotuma umugabo yoza amasahani? Nta ruhaba. Wow. Nta ruhaba. Heretse habe niyo yoba yarwaye. Yarwaye iki mu mutwe? Yagwajije umugore. Nta rwego ruhaba ubwira umugabo ngo nakorope niyoze ivyombo nagire nakora. Barya bazabikora? Okay, abazababikora sinzi impamvu babikora, ariko kandi harimo kuba yinjiye mu nshingano zitari iziwe. Yazinjijwemo? Oya, hari azinjizwamo. Okay, ubwo nyine hari abagabo bakunda koza amasahani, hari abakunda kwikorera utuzi mu rugo igihe yiriwemo akumva akazi mu yateka, hari abagabo bakunda guteka koza amasahani cyane, ariko ariko satetse gute wiriwe he? nta bagabo bakunda guteka, bakunda kwitekera kwanza cyane. afite umugore? Ntawe, nta mugabo shuga naje ndagipinze. Umugabo azava ndabizi impamvu mbizi uko nta mugore mfite. Nukubura uko ngira nyine, none se mbonye uko ngira noteka. Ikigira kabiri, abagabo n'ibintu bibiri batokora bibiri mu buzima bwabo. Umugabo ntiyoteka umugore ahari, umugabo ntiyomesa umugore ahari. Hari nubwo ubikunda no guteka utafite ikibazo, ntabwo yoteka. Yambaye inka. Hari ababikunda ariko atarakuvanga ngo yateka iki, okay, barahaba abo ngabo, reka tubyemere ko bahari bakunda guteka, kandi reka tubyemere ko bahari. Kameramani ari kuvuga, ariko kandi nubwo bahari binjiye mu nshingano zitari izabo, bogarurwa se? Okay, sinzi wenda imyumvire yabo baba bafite. None umugabo ukubita umugore wamwita iki? Umugabo ukubita umugore, umugabo ukubita umugore aba yarengereye. Wamwita iki ko mugabo? Akazina wamwita? Akazina umugabo ukubita umugore baraza kwenda kugikurikirana, ntabwo nabita izina ribi. Uya bitigiza gupfa kubita izina, gusa nababwira ngo izo nshingano zabo. kubita umugore, umugore ntabwo ari igitungo. Ese umukubise gute? Umugore wamushatse ari mukuru mu ngano,
icya kabiri mugomba kuganira mwunubakana mwabanje muraganira murumvikana ahubwo si uzo kuze point sibyo noneho kumukubita ntago ari ngombwa sibyo ariko bishitse wamukubita akubishika wamuharura bwaje bishitse hari uba wagize uruhare mu gushika kugira ngo bishike nyine okay tuzemere bishitse wakurikiye wamukubita muganiriza reka kuganira bishitse wamukubita okay ntabwo wazashaka sinzamushakira inkoni ntabwo nemezanya ntabwo nemezanya no kuvuga ngo umukubite sibyo ntabwo nakwemezanya nawe umukubita umugore ahubwo se umukubise gute ni mama w'abana bawe yarakuzariye ni umudamu wawe waramushimye waranarahira avuga ngo mu bibi no mu byiza muzabana muzihanganira ese zirandahiro bari muri mukurahira kandi acane n'abagore muzamuzerehera mu gitondo nyuma y'ibindi bitondo bibiri mukagenda ifu icuzuye mu nzu akahukana kuri hani gute imbere kicuzuye ifu biterwa n'impamvu iba yamujana hari yuha yibona yo mujana zirahari nyinshi ariko kandi hariho ni nyinshi cyane zitotuma agenda noneho bari bamwe bagenda bafite ukuri hari abafite ukuri hari abafite impamvu yumvikana bashobora kuvuga ngo urugero okay asaza umugabo agwaye hari indwara nyinshi tokwihanganira kubaka umenya mu minsi ibiri oya mu minsi ibiri nawe oya tugende gahora ukantu tugende gahora ugaruze ubushitse ugasaba umugabo n'umurwayi none ubu nyine gabyaroshe sikakera ubu nyine umuntu asigaye atereta umugore ikintu kingana n'umwaka n'amezi 8 n'imyaka 2 n'itatu noneho umuntu utetse imyaka 2 utamenya ko ari umurwayi ntabwo wageze imyaka 2 utaramenya ko ari umurwayi kandi biranashoboka kuko iyo mwamutereta ntabwo uzuyereka muca bugufi ntabwo uzuba mwiza ntabwo uzuyereka umukobwa ukomeza ni ukuvuga ngo nimba uri ingari ntabwo uzuyereka umuhungu uri ingari nimba uvuga nabi ntabwo uzubyereka umuntu ese uzubishirike impamvu bisha ushaka kuba mwiza iruhande rwiwe ariko uri mu bihige iriya hazi higiri mubi niyo rero byumweru bingahe biza kuza none agatangira kubona wa muntu twari tuziranye byagenze gute karahinduka se ntabwo ari guhinduka karakwereka uwo ari wari umuziriye okay ko turagana ku musozo muzi ukuri kuraganira neza cyane ni ibintu byumvikana abagore bo kubitwa batokubitwa hari inzira zotuma bahukana nizo batokwahukana gusa jewe ntabwo nemeye ko umugore ashobora kwahukana umugore ntashobora kwahukana nta mpamvu umugore yahukana nimba warashatse ukunze genda wihangane bigaragaza ugiye gusanga kandi tugiye mu ijuru ugiye mu isi ndetse iri mu bibazo bitatu wari ufite noneho akabazo ngo dusoza tugana ku musozo abagore batoya ko mwageze imiryane hano hanze mu muhana hano hanze niba umuhana ndavuga mu isi ko mwageze imiryane urumva ni ukubera n'iki cyayi bateye ni igihe tugezemo kigoye mugeze mu gihe cy'imiryane oya ni igihe tugezemo kigoye cyane kandi bisa nkaho bihagurukiye ingo nyinshi gusa ikintu numva muri jewe cyofasha zino ni ugusenga Imana ninde wosenga umuntu wese yosenga oya nimba mu rugo rwawe ubaye umusazi sibyo hanyuma ninje ufata umwanya wo gusenga cyangwa no gusenga buri muntu wese afite uruhare rwo gusenga nta muntu mu rugo ushinzwe gusenga n'undi udashinzwe gusenga udasenze udasenze kandi arabinjirana ariko iyo usenze ubushizeho umukingo ukomeye cyane akanyuma ndasoje ese bano bakobwa bato sinzi kuhibona hano ku mbuga nkoranyambaga aho bataka abashumba b'ikanisa hari abantu ko bataka abashumba ese uremera ko akantu icambere uremera ko umushumba yagiye kubwiriza gatuti ziriya jambo ry'Imana abwiriza ko ku buzima bw'abantu none kwereka abantu bazavuga ngo ntakibwiriza jambo ry'Imana ngo asigaje mu matiko ubwo yagiye oya se kubajije oya iyo abantu bavuga bamwe na bamwe nta mpamvu zo gupolitika ku muntu akavuga ngo
ngura mu pastor ngo ndahibira ijambo ry'Imana usigaje mu matiko kandi nyamara ibyo yabwirije bimureba cyangwa se yarabikoze. ubundi iyo umuntu ahagurutse kubwiriza ijambo ry'Imana wenda abana ba pasiteri bacu bagaruka bakabwiriza kuri aba tuba twicaye turi benshi ntabwo ariko twese tubyumva. Hari ababyumva nyine nk'amatiku nyine, abandi bakabyumva nk'ijambo ry'Imana, abandi bakumva nk'aho ari ukuburirwa. Rero buri muntu wese abyumva bitewe n'uko yarihawe cyangwa se mwuka wera yamufashije mu kubyumva. None barabavuga ngo ni amatiku niyo mijyana n'impuhwe se ko hano hanze abantu bari kubaryana bavuga aba pasiteri ngo bakibwirize ngo amajambo y'ukuri ya Bibiliya ngo bakaja mu matiku, bari abantu bavuga iki? Bari abantu yabasaba ko basenga Imana ikabahishurira. Kibaza basenga ntabwo baza basenga gusa. Ndatekereza ko ubu nyine abantu basigaye baba no mu matorero batumva abapasiteri babo cyangwa se abayobozi babo. Ni ukuri inyuma ya kamera ngo ngwino hano uvuge, ngwino hano. Abo ngabo barahari, hariho ababwiriza bafite nyine ayo matiku wenda, ariko kandi hari n'ubwiriza afite ijambo ry'Imana. Usibye ko ubu nyine bafite imyumvire itandukanye, abantu bafite imyumvire itandukanye, abantu bahuye n'ibikomere byinshi. Rero umuntu ari mu wabo kubwiriza ijambo ry'Imana iwe akabyumvira muri ya matiku ryandya ngasara ryakugeraho ryakora ku kintu wari uryamyeho, noneho ukagita itiku kandi mu by'ukuri muri we wenda aribwirije yanarisengeye yarirariye ijoro asenga ngo Mana ufashe kubwiriza. Kandi ijambo ry'Imana rikora ku buzima bw'abantu cyane, tiryoca nyuma y'ubuzima bw'abantu, ni nacyo ryagenewe. Hanyuma dusoza nkeneye wakoze kuza muri studio yacu n'ukuri kuraganira neza. Nimba abantu bagukunze batubwire tuzokugarura, niba mutamukunze mutubwire ngo tukamugarura. Hanyuma ijambo rya nyuma ni ririhe jambo wagenera abadukurikira kuri kamera, abakunzi bacu aho bari ku isi ni benshi, wabagenera irihe jambo? Ijambo numva nabagenera kandi gishobora gufasha umuntu mu buzima muri iyi si turimo iragoye, kandi ntabwo twoyibamo tutadusenga cyangwa se tudafite Imana. Abantu mwizera Imana kandi mwiringira Imana. Izi impamvu ziri gusenyuka umunsi ku wundi ni ukubera ko badafite Imana. Ariko umuntu Imana wubakiye ku Mana, muri iri nzira aravuga ngo ahandi hose ni umusenyi unyerera. Ni ukuvuga ngo kuri Yesu niho hari ubutare, niho hubakika gusa. Rero bantu bacu mudukurikira, muve mu misenyi, muve mu matiku n'ibindi. Mu itorero ry'Imana ntihaba amatiku, mu rugo ntihaba amatiku. Yose mugane muyakureho, mukureho ikintu cyose gituma mudahagarara neza. Muhagarare musenga Imana, Imana izobafasha. Murakoze cyane, mugira ibihe byiza mwese mudukurikira. Imana ibahe umugisha.